Ah, n'ar ket deuet gant o lapinet ar vejman bitrak? Meus ket chonj da vezañ gant... Geo, ar vej paset poad a gasaneo termezek chatal. Hag e oen en ur c'hartonsad evel emañ. C'huz o veska gant Benagal. Mark redant laret. Non, mais bervi a re pepler en auto, peus que jonge. Ah, ya Eo, bremañ palarit. Ya menan, irio neus lapine bet. Emañ no vont da lastez erez. Evit un gav labour. Oh. Ur c'hartonsad traoachou peus kase ganin. Da brouideo, ez on dedenetre gant an dilerioù gorn an daouza. E ya. Ur saprepot divout in or le lastez. Le slabez. Le slabez eo vant o famil. Bep tro fazit. Ma demon o veska gant un an all. Made, neus ket chomet rabet war oler. Non, ma gav din. O kartonsad a oa gant ur tuchant. Pa kaset meus anean da lastez erez. Na go em gav? Ar post peus bet? Tam zonj o deus klevet va freder war an dilerioù. Ur preder peus war an dilerioù bitrak? Ya. A daou zomp ar bitrakou pa c'hellont servich a vechou. Me adoza, ne dalvez ket risa a lastez erez a leunia e auto da houde. Neuke ma auto din. Mark redant laret. Ya gwir, ma auto dime peus leuniet. Yebe. Nor ket prez da striva vid an endro. Dislabeza, le slabez, hag e slabez, war en dro. Me gouzout a ran e oa 100 met betegre. Me plezou dradiom a daouza an trao koz. Hag ouspen mom ket pel eus ar ge. Allez, outron ar chervi d'urvech, klas ket kompren. Evit chikour e vam, a zo paket gant an dergen. Me jila o ket mi force penonz. Treg ar edar, ha ken a vo. Bon, ket ur menoz mat ka tout an drazeg an in. Ar ouianez oa gant e or. Gal ar or kas ar c'han an endro da lastez erez neuze. Made, met gant ma chomor eno gant tout o slabez. Mark redant Na gredit kemu, hein? Evit mad ma en dro dime. Ouh.